Esa noche, la perra madre se comportó de forma extraña. Mientras sus cachorros mamaban tranquilos, ladró de repente y los empujó hacia la caseta. Uno aún no había terminado de comer. Lo tomó con el hocico y lo metió dentro. Tras asegurarse de que estaban a salvo, corrió hacia la ventana y ladró con desesperación hacia el interior. El abuelo y su nieta apenas reaccionaron, hasta que el vaso de agua sobre la mesa empezó a temblar. Los ladridos se volvieron frenéticos. Segundos después, el suelo se sacudió. Las ventanas estallaron, la habitación giró y ambos cayeron al suelo. Antes de huir, un mueble pesado se desplomó. El abuelo cubrió a la niña mientras las réplicas reducían la casa a escombros. Afuera, la perra empezó a cavar sin descanso, intentando llegar a su familia. Escarbó toda la noche hasta el amanecer, con las patas sangrando. Los cachorros se unieron, pero los restos eran demasiado profundos. Cuando la esperanza se agotaba, percibió un olor familiar y salió corriendo. Cerca, 2 rescatistas revisaban la zona. La perra ladró sin parar y regresó a las ruinas, mirando atrás hasta que la siguieron. Los condujo hasta el abuelo y la nieta atrapados. Un helicóptero de rescate llegó poco después, obligado a mantenerse suspendido mientras bajaban cuerdas. El abuelo herido fue evacuado primero. Al subir a la niña, ella suplicó que salvaran también a los cachorros. Pero llegaron órdenes urgentes. El abuelo perdía demasiada sangre. No hubo más opción que dejarlos atrás. Mientras la niña era elevada, gritó desconsolada. La perra persiguió el helicóptero hasta que desapareció. Luego quedó inmóvil, mirando al cielo. Aunque destrozada, creyó que su familia volvería y esperó junto a sus cachorros entre las ruinas. La vida allí fue brutal. Hambre, frío y constantes réplicas. Cuando los cachorros mordisqueaban madera, la madre encontró media bolsa de pienso entre los escombros. Al regresar, unos cuervos los atacaban. Ella los enfrentó herida y sangrando, sin retroceder. Repartió toda la comida entre sus hijos, aunque no bastaba. Esa noche, bajo una lluvia implacable, se acurrucaron temblando. Finalmente, la perra comprendió que no podía seguir esperando. Tomó la pelota que su dueño le había regalado y condujo a sus cachorros lejos de allí, iniciando un largo camino para reencontrarse con quienes amaban.